Heredia disparó un jonrón decisivo en la victoria de los Bravos y lo hizo frente a su compatriota de los Rojos, el lanzador Vladimir Gutiérrez, quien, aunque no lo hizo mal, cargó con la derrota. Mientras, Grandal volvió a conectar bambinazo, pero los medias blancas cayeron. De esto y más, a continuación. Recuerda suscribirte y darle a la campanita. El cubano Guillermo Heredia y Dansby Swanson conectaron jonrones y los Bravos de Atlanta se impusieron 3-2 a los Rojos de Cincinnati. El venezolano Ronald Acuña Jr. anotó la primera carrera del encuentro para Atlanta en el quinto episodio, impulsado por un doble de Freddie Freeman, quien consiguió su remolcada 900 de por vida. Drew Smyly se atribuyó el triunfo, dejó el montículo al término de 6 entradas y ventaja de 3-1. El matancero Guillermo Heredia tuvo una buena noche en su regreso a la alineación de los Bravos. Después de fallar en sus 2 primeras veces al bate, en el séptimo inning conectó un cuadrangular, su cuarto de la temporada, para dar al equipo de Atlanta la tercera rayita a la postre decisiva para la victoria. Precisamente su batazo se lo dio a un compatriota, el lanzador pinareño Vladimir Gutiérrez. Luego en el noveno pegó su 16º doble de la campaña. 36 hits, de ellos 20 extra bases, tiene Heredia en la actual contienda con 15 remolques. En el partido también lució a la defensa con un buen fildeo contra la cerca del jardín central. Aunque se golpeó contra el muro, no soltó la pelota. El pitcher abridor de los Rojos fue el cubano Vladimir Gutiérrez, quien no lo hizo mal, pero careció de apoyo ofensivo y cargó con su segunda derrota en Grandes Ligas. Lanzó 6 entradas completas, permitiendo 3 carreras limpias, 2 de ellas producto de jonrones. Toleró 6 hits, regaló par de boletos y abanicó a 4. Gutiérrez abandonó la lomita abriendo el séptimo capítulo tras el vuelacercas de Heredia. Su promedio de carreras limpias es ahora de 3.97. Yusei Kikuchi lanzó otra joya de picheo, Luis Torrens disparó 2 jonrones y los Marineros de Seattle superaron 9-3 a los Medias Blancas de Chicago. Liderado por Kikuchi en la lomita y por el venezolano Torrens al bate, Seattle inició una gira de 6 partidos con su 9ª victoria en 11 fechas. Jake Fraley también la sacó del parque para los Marineros y Jake Bauers contribuyó con un sencillo remolcador. Kikuchi se adjudicó el triunfo tras permitir una llegada al plato y 2 hits en 5 innings y 2 tercios y mejoró su foja de sus últimas 6 aperturas a 4-0 con una efectividad de 1.98. Las 3 carreras que consiguió producir el conjunto de Chicago llegaron gracias a 2 de sus cubanos. Yasmani Grandal dio la primera con su 12º cuadrangular de la campaña. Su batazo fue en el segundo inning y con él arribó además a 30 remolques. El receptor habanero lleva 5 partidos consecutivos bateando al menos un hit con par de vuelacercas y 6 remolques. El cienfueguero Joan Moncada fue el protagonista de las otras 2 anotaciones de los Medias Blancas. Las impulsó en el 8º capítulo al disparar sencillo. En total estuvo de 3-2 con un boleto. José Abreu, por su parte, falló en 3 turnos, incluido un rodado para doble play. En el 8º inning recibió pelotazo. El averaje de Pito esta temporada es de 239. Nate Lowe conectó 3 hits, incluyendo su primer triple en Grandes Ligas, y los Rangers de Texas dominaron a su ex lanzador Mike Minor y derrotaron 9-4 a los Reales de Kansas City. En su juego 146 en las mayores, Lowe sacudió un triple de 2 carreras que contribuyó a un 4º episodio con 4 anotaciones. Dane Dunning logró su primera victoria desde el 9 de mayo con una labor de 5 innings en los que permitió 2 carreras y 5 hits y dio 2 bases por bolas. Con un fly de sacrificio, el avileño Adolis García remolcó una carrera para Texas en el 6º capítulo y de esa manera llegó a 53 producidas para empatar con José Abreu en el liderato de ese departamento entre los cubanos. En el partido también pisó home en una ocasión, recibió par de boletos y una vez fue retirado por la vía de los strikes. Su compatriota Andy Ibáñez, como quinto madero y designado de los vigilantes, estuvo de 4-2 con par de carreras anotadas.
Por el equipo de los Reales, el cubano Jorge Soler se ponchó en sus 3 primeras visitas al cajón de bateo, en el 9º pegó sencillo y luego anotó una de las 2 carreras que fabricó Kansas City en esa entrada. Shohei Ohtani abrió con jonrón por 7ª vez en 9 partidos, pero los Rays de Tampa Bay se impusieron 4-3 a los Angelinos de Los Ángeles cuando Brandon Lowe, como bateador emergente, fue golpeado con las bases llenas. Collin McHugh lanzó una entrada y 1/3 para apuntarse la victoria. Diego Castillo trabajó la 9ª para lograr su salvamento 12. Fue el triunfo 500 de Kevin Cash como manager de los Rays. La primera y última carrera de Tampa Bay en el juego fueron anotadas por el cubano Yandy Díaz, quien defendió la tercera almohadilla y alineó como primer madero. En el primer capítulo pisó home tras conectar sencillo y en el 7º volvió a hacerlo luego de recibir boleto. Esta última anotación fue la que rompió el empate a 3 y dio la victoria a los Rays. De 245 es el averaje del villaclareño esta campaña. Por el conjunto perdedor, el torpedero José Iglesias falló en 4 oportunidades, incluyendo par de ponches en sus 2 últimas visitas al home plate. Su promedio es de 260 en 62 duelos. Austin Hayes impulsó 2 carreras para coronar un rally en la 8ª entrada y los Orioles de Baltimore derrotaron 6-5 a los Azulejos de Toronto en 10 capítulos y así pusieron fin a una racha de 20 derrotas como visitantes. Los sotaneros Orioles ganaron por segunda vez en 16 encuentros y pusieron su marca en 24-52, incluido el registro de 2-26 fuera de su estadio. Paul Fry retiró la 9ª entrada y Cole Sulser cerró en la 10ª para lograr su segundo salvamento. Aunque los azulejos perdieron, el espirituano Lourdes Gurriel Jr. estuvo de 4-3. En el 4º episodio remolcó una carrera y en el 7º anotó otra. Lourdes batea para 263 en 67 duelos. Hacemos ahora un paréntesis en las grandes ligas para mostrar cómo marcha la actuación de los cubanos en Japón. Aaron Nola ponchó a 10 bateadores consecutivos para empatar una marca en las grandes ligas que estuvo solitaria 51 años, pero los Mets de Nueva York remontaron y derrotaron 2-1 a los Phillies de Filadelfia en 8 entradas con grandes batazos de Francisco Lindor y Dominic Smith en el primer partido de una doble cartelera. Nueva York aprovechó un error del relevista venezolano José Alvarado que costó 2 bases cuando los Phillies se aferraban a una ventaja de 1-0 en el 7º. Lindor consiguió el empate con un sencillo y Smith selló la cuenta definitiva con un hit productor en el 8º. Bryce Harper lanzó besos a los aficionados que lo abucheaban mientras recorría las bases tras disparar un jonrón y los Phillies de Filadelfia vencieron 2-1 a los Mets de Nueva York en 8 innings para dividir una doble cartelera. Odubel Herrera impulsó la carrera del desempate en el 8º episodio en una jornada que requirió de extra inning en los 2 choques. Archie Bradley se llevó el triunfo y el dominicano Héctor Neris sacó su 11º salvamento. El dominicano Willie Adams disparó un jonrón de 2 carreras para el empate en la 9ª entrada y un sencillo previo a un elevado de sacrificio de Keston Hiura en la 11ª para que los cerveceros de Milwaukee doblegaran 5-4 a los Rockies de Colorado. El partido atrajo a más de 31,000 aficionados. Fue la primera vez que se autorizó a los cerveceros a disputar un encuentro al 100% de la capacidad del estadio. Devin Williams trabajó el 11º inning y se alzó con el triunfo. Kyle Schwarber disparó su jonrón 13 en 14 juegos, pero Miguel Rojas conectó uno de 3 carreras en un primer inning con 4 anotaciones y los Marlins de Miami arrollaron 11-2 a los Nacionales de Washington. Garrett Cooper también la sacó del parque y batió 2 dobles para los Marlins que frenaron una seguidilla de 4 derrotas.
La victoria fue para el venezolano Pablo López, quien se dio 2 carreras y 6 hits en 6 episodios, con 9 ponches y una base por bolas. Retiró a los últimos 10 bateadores que enfrentó. Hunter Renfroe remolcó 2 carreras, incluyendo una con un elevado de sacrificio que rompió un empate en la pizarra en el tercer inning, y los lanzadores de los Medias Rojas de Boston impidieron llegadas al plato de Nueva York en los últimos 7 episodios para vencer 5-3 a los Yankees. Este fue el 4º triunfo consecutivo de Boston sobre su rival, una seguidilla que comenzó con una barrida en la serie de 3 juegos disputada en Nueva York a principios de mes. Garrett Whitlock conquistó la victoria luego de una labor de 2 episodios con pelota de 1 hit y 2 abanicados. Matt Barnes admitió 2 hits en el 9º, pero sacó su 16º salvamento. Luis Arraez batió 2 triples y un doble de 2 carreras que rompió el empate en la pizarra en el 6º inning, y los Mellizos de Minnesota se impusieron 8-7 a los Indios de Cleveland. Alex Kirilloff disparó un jonrón de 2 carreras y Josh Donaldson produjo otras 2 anotaciones para los Mellizos. Griffin Hicks logró su primera victoria con una salida de 4 episodios y 1/3 en labor de relevo, y el dominicano Hansel Robles sacó su 7º salvamento tras conceder una carrera y 2 hits en el 9º. Will Crowe admitió 4 carreras en 5 innings en su primera victoria en las mayores, y los Piratas superaron 5-4 a los Cardenales de San Luis. Pittsburgh sumó su 5º triunfo en 7 fechas luego de una seguidilla de 10 derrotas. Jacob Stalling y Phil Evans remolcaron 2 carreras cada uno para los Piratas. Fue la 13ª apertura en las mayores para Crowe y su 14ª aparición tras su debut el pasado 22 de agosto. El derecho de 26 años concedió 8 hits, de ellos par de jonrones, abanicó a 2 y dio par de bases por bolas. El dominicano Richard Rodríguez lanzó una 9ª entrada perfecta para su 10º salvamento en 12 intentos. Johnny Cueto superó a Sean Manaya en el duelo de lanzadores, y los Gigantes de San Francisco blanquearon 2-0 a los Atléticos de Oakland. Curt Casali, quien se incorporó en el último momento en lugar del lesionado Buster Posey, disparó un jonrón en el 7º. Con San Francisco comandando la división oeste de la Liga Nacional, los Gigantes volvieron a llenar su estadio para la serie, que es siempre una de las grandes atracciones de la temporada y atrajo a casi 37,000 aficionados. El dominicano Cueto se llevó el triunfo tras permitir 5 hits en 7 episodios sin anotaciones, ponchó además a 6 y concedió un pasaporte. A.J. Pollock y Max Muncy dispararon vuelas cercas en el 8º inning, y los Dodgers de Los Ángeles se recuperaron de un juego sin hit y derrotaron 6-2 a los Cachorros de Chicago. Sage McKinstry también conectó un cuadrangular para los Dodgers. Blake Treinen, el 6º de los 7 pitchers que Dave Roberts llamó a la lomita, se anotó la victoria tras una labor de 1 entrada y 2/3 con pelota de 1 hit. Fernando Tatis Jr. disparó 3 vuelas cercas horas después de anunciar que no estará en el derbi de jonrones del Juego de las Estrellas por molestias en un hombro, y los Padres de San Diego vencieron 11-5 a los Cascabeles de Arizona, que ampliaron a 24 su récord de derrotas a domicilio. Tatis, Vladimir Guerrero Jr. de Toronto y Shohei Ohtani de Los Angelinos lideran la lista de máximos jonroneros de la MLB con 25 cada uno. Fue el primer juego profesional con 3 cuadrangulares para Tatis, quien encabeza la Liga Nacional con 54 remolcadas y 15 bases robadas. Tommy Pham y Jay Cronenworth también la sacaron del parque para los Padres. Nick Ramírez se apuntó la victoria.